Dindan ar gwez, setu, bon, un tamm un amzer memes tra, met bon, ne, ne zeu ket ar stignoù avel betek ar skinoù avel, ar skinoù heol betek ennomp memes tra. Setu, neuze tudoù, gwelet e vo amañ perzh ar kannaded Breizh en dispar, e penn-kentañ an dispar, ha daou dez petra zo c'hoarvezet d'an 12 a viz Gouere amañ e liorzh, perak eo bet a-bouez liorzh an penaos 'ta ar Palais Royal, al liorzh ar Palais Royal. Petra zo c'hoarvezet? Neuze, bon, penn-kentañ, darvoudoù kentañ an dispar a oa c'hoarvezet e Breizh hag en Dauphiné, giz 'm eus lâret, devezh ar brikoloù. Hag met e Pariz e, e tispako da vat, e vo da vat an dispar. Da lâret eo. Ya, setu, kannaded Breizh a zo bet a-bouez hag o doa c'hoant, ah ben ya, tout an dud, ya, setu. Ya, ya, evit ar re o deus c'hoant azezañ un tamm, ya, evel-just, ya. Na dartit ket, ya, jezit. Hag neuze kannaded Breizh, giz 'm eus lâret, a oa a-du evit ar mennozhioù nevez, da lâret eo ar gevatalded, l'égalité. Ar ren-kozh ne oa ket tamm ebet penaos 'ta ur gevredigezh renet gant ar gevatalded. Et dans l'ancien régime, il n'y avait pas du tout de notion d'égalité. Hag ar gevatalded a oa unan eus mennozhioù a-bouez an dispar, a-bouez ar mennozhioù nevez, ar gwir da berennañ, le droit de propriété, rannet gwelloc'h, ar gwir da berennañ rannet gwelloc'h, traoù seurt-se, enfin mennozhioù seurt-se. Mennozhioù seurt-se a oa a-bouez e penn-kentañ an dispar, hag daou-de tamm-ha-tamm e deut ar mennozhioù seurt-se war-wel, ha e deut betek an déclaration des droits de l'homme, disklêriadur droed mab-den, a zo bet a-benn ar fin lakaet e pleustr 'blam da mennozhioù seurt-se. Hag e penn-kentañ e Pariz e oa kannaded Breizh e penn an traoù. Kannaded Breizh giz Le Chapelier, Lanjuinais, an tad Gérard, an tad Gérard hag a oa labourer douar hag kannaded Breizh o doa ar bern mennozhioù, o doa startijenn hag o doa c'hoant en em gavout asambles hag o deus krouet le Club Breton en ur e kouent ar Jakobined, dans le couvent des Jacobins. Neuze ya, ya, ah ya, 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 ya e Versailles a gav din. E Versailles, ya, ya, e Versailles. Ya, ya, e oa e Bro-Paris a-benn ar fin. Ya, e Versailles, ya. Hag neuze krouet ar strollad Le Club Breton e, e couvent des Jacobins ha deut ha miret eo bet a-benn ar fin anv ar Jakobined, les Jacobins, hag a zo bet a-bouez bras en dispar, 'blam e oa bet anv an tu ar re derañ a-benn ar fin, les plus radicaux, les Jacobins e an dispar ez eus bet daou strollad, ar Jakobined hag ar Girondined, les Jacobins et les Girondins. Ar Girondined a oa kentoc'h evit mennozhioù penaos 'ta etre. Bourgizien, petra? Bourgeois, c'est la, la ah, bourgeoisie, marteze. Bourgeois, c'est des bourgeois. Bourgeoisie, petra vez Ah, bourgeoisie, ah, marteze, ya. Ah, ya, bah, dreist, ya, ya, ya. Ya, me lar bourgeois, ya, setu, ya. Hag o doa c'hoant, ben, hag o doa c'hoant ivez kaout muioc'h a frankiz, ar frankiz da, ben, da soñj da embann petra o deus c'hoant da embann, ha met o doa c'hoant kaout ur bern penaos 'ta gwirioù nevez, met memes tra e penn-kentañ an dispar o doa c'hoant kannaded Breizh mirout gwirioù ar gwirioù Breizh. Les privilèges, bas ar raieroù klemm, les cahiers de doléances, an dud e Breizh, tout ar bobl e Breizh n'oa c'hoant kaout gwirioù nevez, mais o doa c'hoant mirout gwirioù Breizh. Les droits, les privilèges de la Bretagne, dans les cahiers de doléances, les Bretons voulaient les garder en fait. Alors setu. Hag e penn-kentañ an dispar, kannaded Breizh o doa c'hoant mirout gwirioù Breizh, da lâret eo privilège, ya, les privilèges de la Bretagne. Ben, mais, an anv privilège a oa evit pep tra. A-benn ar fin, an noblañs n'oa privilège, met seurt droedoù, an privilège Breizh a oa a-benn ar fin droedoù penaos 'ta penaos 'ta tapet da vare an unvaniezh penaos 'ta e 1532 pa oa bet staget Breizh ouzh Bro-C'hall a-benn ar fin o doa miret Breizh 'noa miret gwirioù hag a-benn ar fin ar gwirioù-se a oa ar gwirioù tres ar privilège les, les privilèges de la Bretagne, c'était les droits qu'avait conservé la Bretagne au moment de, du rattachement de la Bretagne à la France en 1532. A-benn ar fin, met hag e penn kentañ an dispac'h o doa c'hoant penaos kannaded Breizh mirout ar gwirioù-se. Met gwelout a reomp e fin ar valeadenn n'eo ket bet graet a-benn ar fin. Ya. Setu. Setu, bon, tamm-ha-tamm ez eomp war-raok. Neuze, bodet an États généraux e miz Mae. Bremañ, ni zo vont da welout darvoudoù c'hoarvezet en hañv 1789. Ya, darvoudoù hag e miz Mae bodet an États généraux, krouet an Assemblée constituante e ar 17 a viz Mae, hag ar noblañsoù uhel hag ar roue o doa aon rak an Assemblée constituante, o doa c'hoant mougañ an Assemblée constituante. Ha neuze, a-daol-trumm eo bet penaos c'hoarvezet un darvoud a zo bet digouviet re renvoyé, digouviet renvoyé eo bet Necker. Necker a oa ministr kentañ Loeiz Roezeg hag a oa karet gant ar bobl, hag a oa ur ministr a-du gant mennozhioù nevez memes tra, hag a oa un ministr mat karet gant ar bobl, hag digouveiet eo bet gant Loeiz Roezeg hag an noblañsoù, hag abalamour e oa re a-du gant ar mennozhioù nevez a-benn ar fin. Hag neuze ar bobl e Pariz n'eus bet aon neuze 'blam d'an darvoud-se hag o deus penaos ur bern brud, il y a eu des rumeurs, ur bern rumeur a zo bet. Ar bobl e Pariz n'eus bet aon ma vefe mouget ha penn-kentañ an dispac'h, ma vefe naoniet ar bobl, bez' e oa brud, brudoù, enfin komzoù tro-dro da Bariz, mouget étouffé, étouffé. Ya, mouget an dispac'h, étouffé la Révolution française. Alors, setu. Hag petra veze lâret e Pariz, marteze an noblañsoù o deus c'hoant, o dije c'hoant naonioù ar pobl. Peut-être que la noblesse veut affamer le peuple. Neuze e, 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 d'an daouzek e oa penn-kentañ an emsavadeg. C'était le début de l'insurrection. Le 12 juillet, c'était le début de l'insurrection. Ya, setu. Hag perak, ya, blam eo bet hag e hag penn-kentañ an emsavadeg a zo bet amañ e, e Palais Royal. Neuze ni zo just war lec'h an darvoudoù d'an 12 a viz Gouere. An 12 a viz Gouere 1789 e oa c'hoarvezet an traoù amañ. Amañ, setu. Hag e oa ul lec'h a giz 'm eus lâret hag a oa a-bouez evit penaos 'ta ingalañ, brudañ mennozhioù an dispac'h, mennozhioù ar sklêrijenn. Ingalañ, comment je peux mince, comment je répandre, oui voilà, répandre, voilà, répandre les idées nouvelles, voilà, répandre les idées nouvelles, voilà. Ouais. Setu diffuser, diffuser, répandre les idées nouvelles. Ingalañ, c'est diffuser, voilà. Setu diffuser les idées nouvelles. Ya, ya, petra, ingalañ, non. Marteze, ya. Ya, ingalañ, giz ingalañ, penaos 'ta kelaouennoù, traoù sot-se, diffuser des... Ya. Ingalañ, ya, ingalañ, a bep seurt mennozh, ya. C'est tout. Ah, pre, pre, presegerion des orateurs. Presegerion a oa o komz amañ e Palais Royal. Unan a zo brudet-kenañ, a zo Camille Desmoulins. Presegerion, presegeur, un orateur. Presegant. Orateur, ya. Orateur. Hag Bez e oa ar bobl amañ, an emgroez, an emgroez la foule. Bez 'zo bez vo kalz anv deus ar fou, deus an emgroez la foule. D'an 12, 13, 14 eo bet c'hoarvezet un emsavadeg poblek. C'était une insurrection populaire. Ha neuze bez e oa ar pobl, pobl Paris a oa tro-dro en, en eil, en trede arrondissamant e oa pobl Paris er straejoù. Neuze e oa an emgroez er straejoù a-benn ar fin. Hag, hag neuze prezegourien giz Camille Desmoulins a, zis, a zispleg petra zo c'hoarvezet d'ar bobl, d'an emgroez, hag a zispleg e vo marteze mouget penn-kentañ an dispac'h, hag marteze hag an dud o doa aon, ar pobl noa aon, ma vefe taget pobl Paris, ma vefe lazhet tud e Paris, hag penaos 'ta ur bern brud, brud e oa, ur bern rumeur, il y avait beaucoup de rumeurs, marteze e vo ul lazhadeg giz da vare ar Saint-Barthélemy. Ar bobl noa aon a-benn ar fin, noa aon rak rejimantoù tro-dro da Bariz, rejimantoù soudarded tro-dro da Bariz. Ha neuze, ger-stur an tri devezh-se, an 12, an 13 hag ar 14 a viz Gouere, ger-stur ar bobl a oa ret eo kemer armoù evit en em zifenn. Ar bobl n'en doa ket armoù hag an dud a oa a-du evit an dispac'h betek-henn n'o doa ket na rejimantoù, na soudarded, nag armoù. Hag ar pobl n'oa c'hoant kaout armoù evit en em zifenn. Des armes, des armes. Ya. Pour se défendre, voilà. Il y avait donc les, quelques mots en français, il y avait les régiments du roi tout autour de Paris.